Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Аҳәынҭқарра Ахада, арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра даҭааит. Ахада ишьақәирӷәӷәеит аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рплан. Анаҩс имҩаԥган аилацәажәара арбџьар мчқәа рырӷәӷәара азҵаара иазкны. Уи иалахәын ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саида Быҭәԥҳа, атәылахьчареи ашәарҭадареи рзы жәлар реизара ахеилак аиҳабы Илиа Гәниа. Аилацәажәара ашьҭахь аҳәынҭқарра ахада дырҭааит ареспублика мрагыларатәи ахәҭаҿы иҟоу Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи иара убасгьы Нагвалоутәи арратә ҽазыҟаҵарҭеи. Аҳәынҭқарра ахада Очамчыра араион аҿы иҟазаара иалагӡаны даҭааит араион хәышәтәырҭа ахада. Араҟа дрыҿцәажәеит ачымазараҿк зыхьны ишьҭоу ауааԥсыра. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада имҩаԥигаз агәаҭарақәа ирызкны инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҽны ареспублика арбџьар мчқәа рҟны ихацыркын аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа. Ахаш аҽны аҳәынҭқарра ахада арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра даҭааит. Товарищ главнокомандующий вооружёнными силами Республики Абхазия, Министерство обороны занимается по распорядку дня, министр обороны генерал-полковник Анвар. Атәылахьчара аминистрраҿы атәыла ахада ишьақәирӷәӷәеит аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аплан. Анаҩс ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамбеи атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саида Быҭәԥҳаи, атәылахьчареи ашәарҭадареи рзы апарламенттә хеилак ахантәаҩы Илиа Гәниеи, атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи, ихаҭыԥуаа Беслан Ҵәыџьбеи Нодар Аҩӡбеи, адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Алиас Бранӡиа иалархәны аилацәажәара мҩаԥигеит ахада. Аилацәажәара ашьҭахь арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ дицны Очамчыра араион иаҭааит. Дара ыҟан Аԥсны атәылахьчара аминистрреи ареспубликаҿы иҟоу Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбазеи еицырзеиԥшу арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгарҭа Нагвалоу. Анаҩс Аслан Бжьаниа дырҭааит аҩбатәи амаҭахысратә баталиони атанктә ротеи. Ахада еиликаауан арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара шеиҿкаау, арратә техника аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Хазы драцәажәеит арра маҵзура зхызго аҿар, еиликаауан дара ргәалаҟазаара зеиԥшроу. Ахада убасгьы игәеиҭеит аруаа ркрыфара шеиҿкаау, хаҭала аргьама ибеит шьыбжьон асолдаҭцәеи афицарцәеи ирҿарҵо афатә. Аԥсны Ахада арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа иҳәеит аруаа рнапынҵақәа рынагӡара ишазыхиоу. Аиашазы, арахь аара сгәы иҭоижьҭеи ԥыҭк ҵуан, уи изы аҭагылазаашьа сымаӡамызт, иахьа еибаҳҳәан, ҳааит, ҳахәаԥшит мрагылара архәҭақәа рҭагылазаашьа шыҟоу, рыбзазаашьа ишеибыҭоу техникала, абылтәала, иршәу, ирфо, ҳәара аҭахума, ирацәоуп иҟаҵоу, иҵегь еиҳауп иҟаҵам. Аԥсны Ахада имҩаԥигоз архәҭақәа рҭагылазаашьа агәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны даҭааит Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа ахада. Араҟа уажәазы ишьҭоуп ачымазара ҿкы зцәа иалоу 24-ҩык. Дара рыхәышәтәра шеиҿкаау еиликаауан Аслан Бжьаниа. Анаҩс иара дхалеит ачымазара ҿкы ковид зцәа иалоу ахьырхәышәтәуа «Красная зона» ҳәа изышьҭоу ауада ашҟа. Хаҭала ирхәышәтәуаз ауааԥсыра драцәажәеит. Руслан, вы что, Лучше. Самочувствие как? Нормально, хорошо всё. Ҳара ҳзыҳәан аковид иадҳәалоу апроблема ҿыц ицәырҵызоуп, адунеи рзыҳәан, ҳара ҳамацара ҳзыҳәан акәӡам. Азныказ, аиаша уасҳәап, ҳаршәеит, аха нас иҭаҳҵаауа ҳаналага, ҳалшарақәа анҳарӷәӷәа, ус сара излазбо ала, хар ҳамаӡамкәа ҳааиуеит. Ҳәара аҭахума, сара ари апроблема есымша сазҿлымҳан, Очамчыра иахьа санаа, иақәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡеит, абра ахәышәтәырҭаҿы анеира, сылала избарц иҟоу шыҟоу, хар амаӡамкәа аҭагылазаашьа еиҿкаауп Очамчыра. Ачымазцәа ахьышьҭаз сыҩналеит, даргьы срацәажәеит. Иҟаҵоу ахәыҷы ибзианы еиҿкаауп, иазгәасҭарц исҭаху убри ауп, ахәышәтәра мариаӡам, аԥаралагьы кыр иаԥсоуп, ҳара ҳҳәынҭқарра абри зегьы еиҿнакааит хәыда-ԥсада. Ҳаԥхьаҟагьы убри апроблема иҵегьы ҳазхәыцлоит, иҵегьы еиӷьхартә аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит, избан акәзар, ҳауаажәлар ргәабзиара еиҳау проблема ыҟаӡам. Убри ахаҵгылара са сзыҳәан иприоритетуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигеит аусутә еиԥылара ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиеи аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак ахантәаҩы Гәырам Инаԥшьбеи алархәны. Аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рнапхгаҩцәа аиҳабыра рхада изеиҭеирҳәеит жәымзтәи русура алҵшәақәа. Иҟарҵеит ашықәсазтәи алкаақәагьы. Убас 11 мза ирылагӡаны алыҵеиқәыршәара иартәеит 23 миллиард 217 миллион мааҭ. Планла иззыԥшыз 25 миллиард 450 миллион мааҭ рхаҭыԥан. Абасала, аплан аплан анагӡаразы иазхом 2 миллиардки 187 миллион мааҭ. Аха убас шакәугьы, ҵыԥхтәи ашықәс 11 мза ирыбжьанакыз аамҭа иаҽҳарԥшуазар, сынтәа еиҳа аҭагылазаашьа еиӷьуп. Ԥсоутәи аҳәаа аалыҵ-ахыгара аус аҿы иҟаз ауадаҩрақәа ирызкны имҩаԥгаз аицәажәарақәа рылҵшәа убартә иҟалеит. Убас аҵыхәтәантәи уахыки-ҽнаки рыла аҳәаа иахыган 900 тонна инареиҳаны ацитрустә шәырқәа. Аусутә еиԥылараҿы Александр Анқәаб анаплак дуқәа ирыҵаркуа ашәахтә зҵаатәқәа ахылаԥшра ӷәӷәа рыҭара рнапы ианиҵеит изыхәҭаз аусбарҭақәа. Аҩаша аҽны Амшын Еиқәафымцамч Очамчыра 220 киловольт захьӡу ацәаҳәаҿы иҟалаз амашәыр иахҟьаны атәыла мраҭашәаратәи ахәҭа лашарада иаанхеит. Ари аҭыԥ иаразнак иаҭааит Амшын Еиқәафымцамч арҽеиратә бригада. Ааха зауз афымца ашьаҟаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара мариамызт, иахьылашьцаз, насгьы аҭыԥ ахьыуадаҩыз иахҟьаны. Убри аҟнытә Амшын Еиқәафымцамч анапхгара Урыстәылантә 200 мегаватт рҿынӡа афымцамч иаҳәар акәхеит. Ашьыжь ԥхынҷкәын 2 рзы ауп анаплак аусзуҩцәа амашәыр аԥыхразы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара ианалага. Афымцамч атәыла аҩныҵҟа аамҭа-аамҭала арцәара акәзар, уи иацҵахоит. Елыр ақыҭан иаарԥшуп изакәанымкәа аус зуа 752 ферма, даҽаџьара 350 ферма. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәеи афермақәа русура аанкыларазы агәаҭарақәа ирыцырҵеит ԥхынҷкәын 2 рзы. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа машьынала ҳрышьҭагыланы ҳандәықәлоз, иарбан ҭыԥқәа ҳазҭаараны ҳаҟоу ҳаздырӡомызт, ус ҳнаӡеит Елыр ақыҭанӡа. Амҩаду аҟынтә игәыгәҭажьшәа иҟоу ҩнык гылан, алашара аркыназ ус ҳгәы иаанагеит, абраҟагьы царҭа змам ауаа нхозар акәхап ҳәа. Ҳагәгьы иаарыцҳанашьеит, аҩны ҳанаадгыла еилкаахеит акриптовалиутатә фермақәа ахьықәгылаз аҭыԥ аҿы ҳшааз. Ахьчаҩ даҳԥылеит, афермақәа рышьҭыбжь ӷәӷәан. Излеилкаахаз ала, араҟа иқәгылан 370 ферма. Дара хкы-хкылагьы ишоуп, хԥа-ԥшьба хкы ыҟоуп, ишгәашәҭаз еиԥш, зегьы абра шәыла иабоит. Ҳара инаҳагӡоит ҳадҵақәа, ҳнапынҵақәа инарылагӡаны, иара амҽхак злаҭбаауала, абас аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳамгар, ҳара ҳфымца асистема ишаԥырхагоу ала, нас уи зегьы иаҳдыруоуп, еилаҳкаауп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ахаҭарнакцәа афермақәа рцәанымҳәра аадырхеит. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ражәақәа рыла, 370 ферма сааҭк 925 киловатт ргоит. Аԥшәма иоуа ахашәала акәзар, бжьаратәла миллионки бжаки рҟынӡа инаӡоит. Изтәу ҭелла ҳаҽрымаҳамдаӡеит, избанзар уи иоперативтәу информациоуп. Ҳара изтәугьы ихаҭара шьақәыргылазаргьы шьақәыргыламзаргьы ҳәара азин ҳамаӡам. Ҳаауеит аҭыԥан, аус ауа иамоу гәаҭаны, нас ишгәашәҭаз еиԥш, ҳара анаҩстәи ҳшьаҿақәа ҟаҳҵоит, аусура аанаҳкылома, мамзаргьы иара афымца лашара иааиуа зынӡаск ацәаҳәақәа хырҵәартә аҟынӡа ианнеиуа убри рзы аҭагылазаашьақәагьы ҳрықәшәахьеит, избанзар ианаҿаҳхлак анаҩсан, ауаагьы ҳақәшәахьеит, анаҩсан ҿыцны аусура иаладыргоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа дәықәлеит даҽа ҭыԥк ахь ироуз оперативтә информациа инақәыршәаны. Елыр даҽаџьарагьы иқәгылан афермақәа. Амҩаду аҿы инагаз аинтернет цәаҳәа ҳамҩақәнаҵеит, амҩа аркыназы шьапыла ацара ҳақәшәеит. Афермақәа рыбжьы уаҳауамызт, аха дара шракәыз харантәигьы убарҭан. Араҟагьы ахьчаҩ ида уаҩԥс дыҟамызт, уи афермақәа аус руӡом иҳәеит. Аха аспециалистцәа игәарҭеит урҭ ааигәа ишаҿыхыз, аҳәара уадаҩуп амчратә усбарҭа аусзуҩцәа шнеиуа рҳаны идырцәоу, мамзаргьы русура ааннаркылоу. Ари аҭыԥ аҿы иқәгылоуп 752 ферма. Урҭ ирыҵаркуа афымца ихшарҭақәа ҩба. Ари аферма ду ҳәа иԥхьаӡоуп, рҳәеит аспециалистцәа. Иара ҳанааиз абыржәы амомент азыҳәан аус ауӡомызт, иаҿыхны иҟан дара амайнинг мыругақәа. Хыԥхьаӡарала 752 цыра ҟалеит, анаҩсан ҳара ҳусбарҭа акәзар, аҿакыгақәа абра иҟоу зегьы амҳәырқәа рааҳархеит, анаҩсан аферма аусура иацланаҵартә еиԥш алшара амаӡам. Анаҩсан, ҳәара аҭахӡам, аиԥылара ҟалоит, аҿцәажәарақәа ҟалоит. Уи адагьы иара макьана азин ыҟаӡам ахаҭа аусура азыҳәан ҳәа, иахәҭоу аҷыда адҵа ҟалаанӡа аиҳабыра рҟынтәи аусурақәа аанкылазаауеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа аԥшәма фермақәа рҿы акразин шимам атәы зҳәо ашәҟәы ахьчаҩ инапы иадыркит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аратәи афермақәа инырхуа афымца мчахә бжьаратәла 600 нызқь иреиҳауп. Аԥшәма инаҭо хашәала 4 миллионки бжаки инархысуеит. Анаҩс агәаҭарақәа ирыццан Очамчыра аҩбатәи араион аҿы. Ари аҭыԥ аҿы иқәгылан 57 ферма, аха ҳара ҳанаҭааз аамҭазы алашара ыҟамызт, аспециалистцәа араҟагьы армҳәыр аадырхеит. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа изакәанымкәа иқәгылоу афермақәа раарԥшразы аусурақәа ирыцырҵоит аринахысгьы. Дениза Гергиаԥҳа, Сасрыҟәа Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы акоронавирус ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара ахьеиҵамхо агәҭынчымра узцәырнамгарц залшом. Ачымазара ааларҵәара маиурц азы ҳтәылаҿы аԥкрақәа ирыцҵоуп. Уи инақәыршәаны ауаажәларратә обиектқәа рҿы ачымазара аҽацәыхьчаразы асанитартә нормақәа рықәныҟәара хымԥадатәиуп. Ҳаҳнықалақь аҿы аус зуа ахцәыҟаҵарҭақәеи адәқьанқәеи ауаажәларратә транспорти иалагало аԥкрақәа иахьынӡарыцныҟәо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шьыжьнаҵы ҳаҭааит аџьармыкьа хадаҿы аус зуа ахцәыҟаҵарҭа «Лидеа». Ахыбра ашә иануп аҭааҩцәа асабрадақәа шныҟәыргаша атәы ргәалазыршәо аҩырақәа. Аҩналарҭаҿы антисептикқәа ықәгылоуп, аха убри аан ахцәыҟаҵарҭаҿы аус зуаз реиҳараҩык асабрадақәа рҿамызт. Шәхы-шәҿы зыхьчами ҳәа ҳанразҵаа, аҭак ҳарымҭеит. Аҩбатәи ауадаҿы аус зуаз ҳҭыхратә гәыԥ анырба, асабрадақәа рхарҵеит. Аҭааҩцәа рхыԥхьаӡараҿгьы иҟан аԥкрақәа еилазгозгьы. Ахцәыҟаҵаҩ Алиса Цколиаԥҳа лажәақәа рыла, ахцәыҟаҵарҭа аиҳабы иалагало аԥкрақәа ахылаԥшра рылҭоит. Аклиентцәагьы анааиуа, асалон ахь иныҩнало, ҳрыҳәоит, нас изхаҵаны имааиуа, ҳрыҳәоит ирхарҵарц, ианрымамгьы ҳарҭ иҭыганы иҳамоуп, нас ираҳҭоит. Ицәгьоуп иара есымшагьы ухаҵаны аус анууо, нас убри азаҳан, убри амомент азаҳан ирхырхуеит. Егьыс ус азаҳаны, ҳарҭгьы нас ҳацәшәоит агәабзиара, уажәы ҳазегь аҩны аиҳабацәа ҳамоуп, ахәыҷқәагьы ыҟоуп, ҳацәшәоит. Анаҩс ҳаҭааит ахцәыҟаҵарҭа «Орион». Араҟагьы аусзуҩцәа рыбжьара иҟан асабрада зҿамыз, ҳанырба, иаразнак ирҿарҵеит. Зны-зынла иҳамаҳхуеит ахәыҷқәа рыхцәы анамаҳхуа. Ус есымша иҳамоуп. Цәгьоуп даараӡа, асааҭ 5-6 рҟынӡа аус анууо, асабрада аҳауа ануҿасуа, ицәгьоуп аусура. Убри аҟынтә зны-зынла иҳамаҳхуеит. Ус аусутә анҳамам. Аус анаҳуа есымша иҳамоуп. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаарц ҳнеит ахцәыҟаҵарҭа «Леди Стайл». Аҭааҩцәа шмаҷҩызгьы араҟа аус зуа асанитартә нормақәа ирықәныҟәон, асабрадақәа рҿан, антисептикқәа рыман. Амаскақәа нықәаҳгоит, ауаа ианааиуа урҭгьы ҳраҳҭҵаауеит, ишәымоума, ишәымамума, ирымамзар ҳара ираҳҭоит. Ианыҩнало, нас, иахәҭоу зегь ҟаҵаны ианцо, ҳа ҳҭыԥ ибзиаӡаны аспирт ала иаҳрыцқьоит, насгьы ҳнапқәагьы ҳаӡәӡәоит. Аҽырԥшӡарҭа «Нью Фэнтези» аҟны аусзуҩцәа асабрадақәа рҿуп, антисептикқәа рымоуп, аха араҟа ҳҭыхрақәа раан асоциалтә дистанциа еилаган. Анаҩс ҳара ауаажәларратә транспорт аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара ҳҽазԥаҳшәеит. Араҟа апассаџьырцәа рыбжеиҳараҩык асабрадақәа ныҟәыргомызт. Ираҳҳәоит, аха ирхарҵом. Иҳазҵаауада, ауаа ҳгыло-ҳаагылоит, иҭало, зегьы убас иныҟәоит. Аӡәыр ирхәны жәбома шәахьынаԥшы-ааԥшуа? Арныҟәцаҩцәа ражәақәа рыла, асабрада зҿам апассаџьырцәа асанитартә ԥҟаррақәа рықәныҟәара рабжьаргоит. Зегьы-зегьы асабрадақәа ныҟәыргоит, икәаԥӡа иоуп. Рхамкәа иҭалозар? Ани ираҳҳәо, даже исымоуп, ирысҭо. Ара иахьтәоу. Апассаџьырцәа ирысҭо даже. Аџьармыкьаҿы аус зуа адәқьан «Анаша» аҟны акассаҿы аклиентцәа рымаҵ зуаз ацыҩ асабрада лҿамызт, аҩныҵҟа аус зуаз асабрада лҿан. Ирҿаӡамкәа иааиуеит ауаа, ҳара иаҳҳәоит есымша, ишәҿаны шәааи, маскада шәмааин ҳҳәоит, аха ҳара ҳачмазаҩӡам, ус еилукаар ҟалаӡом уажәтәи аамҭа. Уара учмазаҩӡам, аха ичмазаҩу даара ара иахьа 1000-ҩык ауаа ҩналоит, ҳарҭ иаразнак иаҳдырхуеит ачымазара, уи аҩыза ҳақәшаҳаҭӡам, аха ауаа ахәыцра ирҭахӡам уиаҟара. Турбаза аус зуа адәқьан «Золотой колос» аҟны аусзуҩцәа асабрада рҿамызт, аха ҳҭыхратә гәыԥ анырба ашьҭахь ирцәыхарамкәа иқәыз асабрадақәа рҿарҵеит. Уи анаҩс ҳамҩахыҵит адәқьан «Бабаевски» ахь. Араҟагьы аҭиҩцәа асанитартә нормақәа ирықәныҟәомызт. Асабрада зныҟәшәымгои ҳәа ҳанҵаа, ҳаԥсеивгара ҳцәыцәгьахоит ҳәа азгәарҭеит. Атәылақәа жәпакы рҿы ачымазара аҿкы аламырҵәаразы ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы асабрадақәеи ахыхьчагатә маҭәарқәеи рныҟәгара хымԥадатәиуп. Уи азы урҭ аҳәынҭқарра ақәҵара рҭахӡам, ауааԥсыра рыхдырра ирыҵанаҳәоит. Ибзианы еилаҳкаауеит нҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны адәқьанқәеи ахцәыҟаҵарҭақәеи ауаажәларратә транспорти зегьы рҿы иҟоу аҭагылазаашьа аҳәара шыуадаҩу. Ҳҭыхрақәа ирылагӡаны иазгәаҳҭар ҳалшоит, ҳазҭааз аҭыԥқәа рҟны реиҳарак ачымазара аҽацәыхьчаразы иахәҭоу аԥҟаррақәа ишрықәымныҟәо. Аха убри аан иаҳхамышҭлароуп досу иҭакԥхықәра ааирԥшыр шихәҭоу. Шьазина Ханагәыԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 68 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит еицырдыруа акәашаҩ, ансамбль Шьараҭын асолист, Аԥсны жәлар рартист Вахтанг Возба. Иара иԥсҭазаара зегьы аԥсуа хореографиатә ҟазара арҿиара иазикит. Вахтанг Возба аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль Шьараҭын ашьаҭаркҩцәа дыруаӡәкын. Артист ду иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дууп аԥсуа культуразы. Иара ипрофессионализм ҳаракы, иҟазара, илаз аҟыбаҩ ҷыда акы иалаҩашьомызт. Уи азы акәын ахәаԥшцәа бзиа дзеицырбоз. Иуадаҩуп Вахтанг Возба дыҟам ҳәа аҳәара. Ҳҩыза иаалырҟьан дахьҳагхаз анышәара ҳара ҳзы имариам, рҳәоит иҩызцәа. Аԥсны анҭыҵгьы ибзианы еицырдыруаз артист иԥсҭазаара дшалҵыз заҳаз аӡәырҩы иацаахыс аҭел иасуеит. Ес-минуҭ аӡәы дысзымыскәа ҟамлаӡеит. Убас иҵәыуо изасуеит, еиҳарак аԥхьа иргыланы исҳәаз лыхәыԥ Ҭырқәтәылан, ирацәаӡаны исзасит. Џьышьантәылак убас исзасит. Кабардино-Балкариантә убас исзасит, иҟалеи шәызқәшәеи, Вахтанг ԥшӡа, адунеи иԥсахма ҳәа абас исзасуеит. 60-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Аҟәатәи аҵаралашаратә ҵареиурҭаҿы еиқәшәоит Вахтанг Возбеи Зураб Маршьани. Анаҩс дара ҿыц еиҿкааз ансамбль Шьараҭын ахь ииасуеит. Уи напхгара азҭоз Едуард Бебиа дивагылан Вахтанг Возбагьы. Раԥхьатәи аҽазыҟаҵарақәа, ансамбль раԥхьатәи аконцерт, урҭ зегьы сгәалашәараҿы еснагь иаанхоит ҳәа азгәеиҭоит Зураб Маршьан. Аиҿкаара мариаӡамызт ари ансамбль. Нас еиқәиршәеит Едик рыцҳа, егьи адунеи иԥсаххьеит. Ҳа ҳхәыҷқәан зегьы, ҳшәаҳҵогь ҳамаӡамызт, амаҭәа шәҵа уқәгыларами, 70 рзыҳәа еиҿикааит, ҳалгеит еиқәыршәаны. Абра аконцерт ҳаман, филармониаҿы. Ну, сара исыздырам ус, уи аахыс шьҭа сықәрахь снеихьеит, адунеи збахьеит, сакәшахьеит. Ауаа ҳәҳәо, абас рнапы игыланы еинырҟьо, арахь иаҳшәызгьы акгьы анаӡамызт, абарҭ аспортивный маҭәақәа реиԥш ус иҳашәҵаны, ус еиҿкааны иҟаиҵеит иара. Кәымжәы акы иаҳшәӡамызт усҟан. Убас ибзианы, ирԥшӡаны ансамбль еиҿикааит. Абри аиҿкаараҿы ҳаргьы ҳаицхраауази ҳаидгыламзи, аха Вахо уи аџьабаа ӷәӷәаны иадибалеит уа. Избанзар, уи аиҿкаара ус имариаӡамызт. Шьараҭын ахәаԥшцәа иаразнак иалыркааз, бзиа еицырбаз артистцәа дыруаӡәкуп Вахтанг Возба. Иара аԥсабаратә лабаҩхатәра илан, дыԥшӡан, еиҿкаашьа, еилаҳәашьа еснагь дацклаԥшуан. Игылашьа ԥшӡан, исахьа иҭеиҭԥш бзиан. Абри алирика кәашарақәа аҟами, убарҭ иара дкәашон иара. Ҳаргьы нас солистцәан, егьи ҳашнеиуаз ус-ус, ҳазҳауа ҳалагеит, ҳәарас иаҭахузеи, аха есымша Вахо аԥхьа дҳаргылон, избанзар, иара иҟазшьеи иҭеиҭԥши ус иҟан. Дарбан артистзаалак асценахь ицәырҵуа аконцерт иалагаанӡа иҽазыҟаиҵоит, иҽазирхиоит. Вахтанг Возба араҟагьы ихатәы знеишьа иман. Акәашарақәа рҿы еиҳарак ахкы наигӡон. Асценахь данаацәырҵлак ахәаԥшыҩцәа напеинҟьарыла иԥылон, дыруан зҟазарыла ахәаԥшыҩцәа хызххьаз Вахтанг Возба шиакәыз акәашара назыгӡоз. Хәыҷӡак иҽааиршон, хәыҷӡак. Амцхә ациҵар имч агон иара, идыруан иара. Амни егьыс иҽеиқәыршәан, уи дшанеилеиҳәоз, иҽеилаҳәа, абри ԥыҭк иқәыршәӡамкәа, иҟамоума, ихҭырԥоума, ихылԥарчоума, абас, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык ҳалхын, абарҭ рышәҽеилашәа ҳәа, абас ианырҳәоз сгәалашәоит сара. Акәашаҩцәа зегьы иԥшӡам. Ибзианы иаҳауан амазарган абжьы. Иара ихаҭа ирҳәаӡомызт, аха цәгьала ибзианы иаҳауан абри даныкәашоз, амузыка убриаҟара иақәыршәаны, убриаҟара ирԥшӡаны, хаҿсахьалагьы зегьы убас иҟаиҵон. Ма даара талант дуӡӡа змаз уаҩын Вахтанг. Вахтанг Возба ҟазшьалагьы дуаҩы аамысҭашәан. Жәаҳәарада, арепетициақәа анымҩаԥысуаз дыџьбаран, дызҿыз аус ҭакԥхықәрала дазнеиуан. Аԥсны анҭыҵ акыр аҳәынҭқаррақәа рҿы ансамбль Шьараҭын агастрольқәа мҩаԥнагахьан. Аколлектив далахәны адунеи атәылақәа 30 рҟынӡа аԥсуа ҟазара ӡыригахьан Вахтанг Возба. аҳәаанырцә ҳахьцоз, иара Карфагенски фестиваль ҳәа иҟан, Тунис. Убра 45 ҳәынҭқаррақәа гылан, самодеятельность ыҟаӡам, урҭ ахаԥшьгара аӡамызт, ҳәынҭқарратәқәан иҟаз. Убра ҳара актәи аҭыԥ аагеит. Уа амфитеатроуп иҟоу, амфитеатр аҿы амузыка уаа итәоушәа, уа ауаа иҟаз 10 000, 20 000 уаа тәамзи, ани амузыка умаҳар ҟалон, аха абаҟа абсолиутно слух иман иара рыцҳа. Убри аԥсуа кәашара дкәашон иара уа, иара хазы убри алирикатәи аупа шкәакәа ишәҵаны ауаа зегьы ихәаԥшуан. Иара мшәақәа ирбон абри, иара нас иԥаҵа, иара акалашәа даан, ҭеҭԥш бзиан иара. Нас ус ҳаналга ашьҭахь ус иазҵаа, абри аԥсуаа зегьы абри еиԥшума ҳәа. Ҳаи, ҳаиԥшума ҳәа убас рҳәон ауаа, нас еиҭаргон нас. Ансамбль «Шьараҭын» аӡбахә анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡагьы ҳхаҿы иааиуа акәашаҩцәа дырхыԥхьаӡалоуп Вахтанг Исыф-иԥа. Иара инаигӡахьаз акәашарақәа рҟынтәи иахьагьы ахаангьы ахәаԥшцәа ргәалашәараҿы иаанхоит Нарҭаа рыкәашара, иԥшәма ԥҳәыси иареи еицынарыгӡоз уҳәа акәашарақәа егьырҭгьы. Ахәаԥшцәа иргәаԥхоз амни, аӡӷаби иареи, нас абри дуель ҳәа иҟоуп иара. Уа иаргьы саргьы, аӡӷаб иара иԥшәма ԥҳәыс Лиана Бичеваиа ҳәа дыҟоуп, убри асоло ҟалҵон, иара нас, убри адуель ус иҟоуп, нас убри лзыҳәан, ус иқәгылоуп. Нас ҩыџьа еибаргәаауеит, егьит ус иҟоуп. Изхыз убри аҿы ибзианы иааиҵон, даараӡа, изыԥшын есымша убри азы аҿы. Егьыс иара шьацәхырԥны иқәгылан икәашара, убри даараӡа данаацәырҵлак, абас цәырҵыз агәҭа днеиаанӡа аиҭҟьара иалагон. Нас нахьхьи дцаны, нас арахь даауан. Убра даанӡагьы инарҟьон ауаа. Убри даараӡа, еиҭах исҳәоит, убри ирласны атемп иҟаиҵаз аӡәгьы иҟаимҵац. Уи даараӡа, нас Нарҭаа рҿы дкәашон иара. Нарҭаа, иара Нарҭаа рсахьа иакәын имаз. Афильм «Пиры Валтасара» или «Ночь со Сталиным» аҿы аҭыхрақәа ирылахәын ансамбль «Шьараҭын». Абраҟа Вахтанг Возба ишьацәкьарақәа дрықәгыланы инаигӡоз акәашара даҽаӡәы илымшеит. Уи иара ишиҷыда ҟазшьаз еиԥш ҟазара ҳаракыла инаигӡеит. 1970 шықәса раахыс Вахтанг Возба аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» иналукааша кәашаҩын, уаҟа репетиторс дыҟан. 20 шықәса раахыс еиҿкаау ахәыҷтәы хореографиатә студиа аиааироума напхгара азиуан. Иара аҿар дырзааигәан, дырҩызан. Ахәыҷқәа ракәзар, даара бзиа дырбон, ҳаҭыр иқәырҵон, зегь дядя Вахо ҳәа иарҳәон. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы аҽазыҟаҵарақәа рҿы данзымаалоз, даара ихьааргон, иазҵаауан. Аха аҵара уадаҩуп, иааироума акәашаҩцәа хәыҷқәа рзы анаҩстәи арепетициа иара ида иахьалаго. Ахәыҷқәа рызнеишьа идыруан, ахәыҷқәа убриаҟара дырнаалон. Иахьа арепетициа анцо, нас ицәгьоуп ахәыҷқәа, еиԥшӡам зегьы, аӡә хәыҷык злеишәа цәгьоу дыҟоуп, абарҭ зегьы џьа даарыҵаҟьан, егьин абас акы иҳәаргьы, нас ирыцҳауп абарҭ, хәыҷык срыҵаҟьеит, егьит уажә ргәы ҟасҵоит иҳәон, иаразнак убри агәыҟаҵашьагьы убас дақәшәон. Азыҟаҵара заҟа ибзианы идыруаз аҟара, убри аҟара ахәыҷқәагьы дырнаалон, бзиа дырбон, дырҭахын, иашаҵәҟьаны ахәыҷқәа. Абас џьара ҳанцо, егьиуа, нас, аизара иааизигар иҭахызар, иаразнак аӡәы инеиҳәар, Вахтанг сказал, шәызегь шәааи, ара ирласны абыржәы иҳәеит рҳәон, иааины абас адруҳәа еилаивагылон, изыӡырҩуан ииҳәо. Абас ҟазшьа иман. Вахо иааӡахьаз рацәаҩын, ари ансамбль «Шьараҭын» иалаз аҿар зегьы иароуп изааӡаз. Уи ауп исҳәарц, абри акәашацәа зегьы-зегь 80-ҩык ҳәа состав аамзи, ирыԥсахуан. Ну, 10 шықәса дкәашон, нас даҟәыҵуан, даҽаӡә даауан, абарҭ зегьы акәашарақәа зегьы еиқәыршәаны, иара ус еиԥш иҟоу еиҭашьақәыргыла ҟазҵоз, иҟаз дмаҷын ус иааз. Аԥсуа фольклор атәы идыруан, иаанижьыз рацәоуп, убри аганахьала. Зҟыбаҩи, зыԥсҭазаареи, зымчи, зылшеи аԥсуа ҟазара иазызкыз, асценахь зцәырҵра еснагь ахәаԥшцәа зыԥшыз, урҭ рыбзиабара даԥсахаҵәҟьеит Вахтанг Возба. Иара 1990 шықәсазы Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵан, 2000 шықәсазы ианашьан аорден Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Угәы цқьазароуп, уаҳа изакәи, вообще сазымхәыцӡацт. Сшыҟоу сыҟоуп. Сааишьа бзиоуп. Адунеи иԥсахт сҳәаргьы сҭахым, убас сгәы далоуп. Вот, иахьа уаҳа Вахтанг сықәшәаӡом, дызбаӡом ҳәа иаҳәаргьы сҭахым. Сгәаҿы ауаҩы ԥшӡа, ауаҩы хаа, ауаҩра змаз, аԥсуара ныҟәызгоз Ҳахцозаалакгьы ансамбль ҳирԥшӡон, ахәыҷқәа ҳанрыцызоума, егьырҭ ҳанрыцуоума, зегьы ирҳәон, уара шәеиҳабы заҟа дыбзиои, заҟа иуаҩышьа бзиои, дыцәҳангьы акы иҳәо уаҳаӡом, ииҳәо зегьы ишԥарҳәо ҳәа абас зегьы иҳарҳәон, абас дыҟан. Ҳа ҳаизааигәеит, еиҭахгьы сҳәоит, ҳаизааигәан цәгьала, есымша ҳаиқәшәомызт, аха игәы бааԥсра иахьӡаз ауаҩы игәы ныбааԥсоуп данубаша ус амш. Иареи сареи хәыҷык сгәамбзиарақәак сыман. Убри иареи сареи ҳхеибарҭәаауа абас ҳаицын, абра Берџьа, анахь, абрахь, есымша ихьқәа зегьы издыруан рыцҳагьы, аха уи, уажәы абарҭ зыӡбахә сҳәоз Кандид, Вовара, Кәарҷиа ианԥсыз убриаҟара сгәы абригьы дыҟоуп, избанзар, ҳаизааигәан ҳара. Сгәаҿы ус даанхоит, уажәы убри еиԥш иҟақәоу ииуа анцәа иҟаиҵааит, ҳәарас иаҭахузеи, аха ус изҭахыз гәык-ԥсыкала Аԥсынра, аԥсуара фольклор зҭахыз маҷҩуп, маҷҩны иҟоуп. Убри сара дсыгханы, исыгу уаҩ ҳәа дсыԥхьаӡоит. Абаҩхатәра дуӡӡа злаз, зыхьӡ-зыԥша ҳаракыз, еицырдыруаз Вахтанг Возба наунагӡа зегьы ргәалашәараҿы даанхоит. Иҭабуп даараӡа. Абра акраҳалшазар ижәбоит, аха аԥсуа икәашареи ишәаҳәареи дунеихаан иӡӡом. Аԥсны жәлар артист ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Вахтанг Возба иԥсыжра аиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵоуп. Алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатә азгәаҭоуп ԥхынҷкәын мза 4, 14 сааҭ рзы Аҟәа ақалақь Ашәҟәаҵаа имҩа 21 аҟны. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Гәдоуҭа араион ахадареи, араионтә еизареи, ауаажәлари гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны жәлар артист Вахтанг Возба иҭынхацәа. Ԥхынҷкәын 2 рзы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи Владимир Шухов ихьӡ зху Белгородтәи аҳәынҭқарратә технологиатә университет адкылара аиҿкаареи анапхгара аҭареи ринститут аиҳабы Сергеи Булгакови аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аҵараиура усхк аҟны аусеицуразы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Белгородтәи аҳәынҭқарратә технологиатә университети ҳтәыла аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи наҟ-ааҟ еицырзыфеидоу аусура иацхраалоит аинвестициатә ҵараиурҭатә программақәа рызырхиара, азин еиҟарара, зхаҭабзиара ҳараку апедагогикатә еилазаареи аспециалистцәеи разыҟаҵареи реиҭазыҟаҵареи рквалификациа ашьҭыхреи ралыршара. Ари аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны аусеицура нагӡахоит абарҭ аформақәа рыла: олимпиадақәа, аицлабрақәа рымҩаԥгара, аҵаҩцәа рыбжьара арҿиаратә ԥышәеимдара, апедагогикатә ԥышәеимдара, абжьаратә ҵараиурҭатә школқәа рҵаҩцәа, русзуҩцәа, арҵаҩцәа, астудентцәа реиҭанеиааира уҳәа егьырҭгьы. Ари аиқәшаҳаҭра аԥҵоуп иагьа аҵаҩтә ҩбызшәак рыла, аԥсышәалеи урысшәалеи, еиҟароу аиуристтә мчы аманы. Иахьатәи ҳаиқәшаҳаҭра раԥхьаӡатәи акәӡам. Уаанӡа ԥшьышықәса раԥхьа иацыҩын аиқәшаҳаҭра раԥхьатәи Белгородтәи атехнологиатә университети ҳареи. Ушьҭа ԥшьышықәса рышьҭахь ҳаӡбеит иҳарҭбаарц азы ари аиқәшаҳаҭра. Иҵегь амҽхак ҭбаахарц, иҿыцу ахырхарҭақәа алаҳхит, иаҳҳәап, уажәы иалаҳгалеит олимпиада аматематика, аинформатика иазкыз. Иҵегьы аидеиақәа ҳамоуп, ҳсистема, ҳҵаратә система ахаҭабзиара еиӷьхарц азы. Ԥхьаҟа ҳцалап, избанзар иҿыцу атехнологиақәа уажәы иахьатәи аамҭазы уигьы ҳазхәыцуеит, иалаҳгалаша, уажәы сынтәа ааҩык ҭалеит дара рахь. Аҵара рҵоит, егьылҵшәаны иаҳбоит, иалгахьоугьы ыҟоуп. Уи азы даара гәыкала иҳадаҳкылеит абри аҩыза иҿыцу аиқәшаҳаҭра. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аректори Сергеи Борис-иԥеи, иахьааз, иахьақәшаҳаҭхаз, ацхыраара ахьыҟарҵо Аԥсназы ҳҵаратә системазы. Атәыла атуризм аминистрра атурист бренд алоготип аԥҵаразы аконкурс рыланаҳәеит. Аԥҵара 15 инаркны, ԥхынҷкәын 26-нӡа аконкурс зҽалазырхәырц зҭаху русумҭақәа рыдыркылоит аелектронтә ԥошьҭахь. Аицлабраҟны аиааира зго ианашьахоит 50 мааҭ, 50 000 мааҭ. Хкқәа зызку аҵакы харҭәаан иаадырԥшуа. Аицлабрахь инашьҭхо абренд хкқәа зызку аҵакы харҭәаан иаадырԥшуазароуп. Атуристтә бренд алоготип аицлабра ианахәҭакха ииашаҵәҟьаны аԥыжәара агартә иҟаӡароуп. Уи аԥҵараан асахьаркыратә бызшәа амазароуп, ҳкультуреи ҳҭоурых абеиареи ирыхәҭакзароуп. Атуризм аминистрра имҩаԥнагоит аицлабра ҳтәыла атуризм алоготип аус адуларазы. Уи азырхиара аҭахуижьҭеи акраҵуеит. Жәларбжьаратәи атуризм ахырхарҭаҿы ас еиԥш иҟоу алоготип аԥҵара иалнаршоит ҳтәылазы аимиџь ашьҭыхра. Аицлабра мҩаԥысуеит ԥшь-етапкны. Уи алҵшәақәа еилкаахоит иааиуа ашықәс ажьарныҳәа 26 рзы. Иахьазы еиҳаухьеит аусумҭақәак. Урҭ рахь иҟоуп аинтерес зҵоу. Иара убас ҳазыԥшуп алоготип егьырҭгьы. Аконкурс ԥшь-етапкны еихшоуп. Аԥҵара 15 инаркны ԥхынҷкәын 26-нӡа аусумҭақәа рыдыркылоит аелектронтә ԥошьҭахь abkhaziatravel@yandex.ru. Ԥхынҷкәын 26-27 рзы аҟазауаа рхеилак алахәылацәа иалыркаауеит аусумҭақәа 10. Анаҩс ԥхынҷкәын 28 инаркны 2021 шықәса жьҭаарамзанӡа аҟазауаа рхеилак иалнакааз 10 усумҭак рҟынтә ауаажәлар рыбжьыҭарала иалырхуеит хусумҭак. Абжьыҭара мҩаԥыслоит атуризм аминистрра асаит аҟны. Аҵыхәтәаны жьҭаарамза 20 инаркны 22-нӡа акомиссиа иалыркаауеит ауаажәларра иалырхыз хусумҭак рҟынтә усумҭак. Аконкурс аҿы иаиааиз иоуеит алшара Аԥсны атуристтә бренд алоготип аԥҵаразы. Иагьианашьахоит аԥаратә ҳамҭа 50 000 мааҭ. Абренд мамзаргьы абрендинг ари хәаахәҭратә дыргуп, иаҳҳәар ҟалоит иҭрыжьуа аалыҵ иагәыцәуп ҳәа. Избан акәзар, ахәаахәҭҩы уи абренд алоуп аалыҵ иблаҿ ишааиго, уи алагьы ҳәатәуп ахатәы бренд алшарақәа шырацәоу. Иара бзоурала ахәаахәҭратә марка аларҵәара иоуеит, иҭрыжьуа аалыҵ акәзаргьы ауаа рацәа аднаԥхьалоит, уи адагьы аалыҵ ахәԥса ҳаракхоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аҳауа шыҟац иаанхоит, уахынла 4-10, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит. Амшынзы аҟәандара 15 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.